Саккӑрмӗш ҫул пӗтӗм Раҫҫейӗпе тӑван чӗлхе вӗрентекенӗсем мастер-классен конкурсӗсенче пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Тӑватӑ хулара паян тӗрлӗ чӗлхе вӗрентекенӗсем вӗренӳ опычӗпе паллаштараҫҫӗ. Тӗрӗк чӗлхисен вӗрентекенӗсене Шупашкар хули пухрӗ. Тӑван чӗлхе – Турӑ панӑ чӗлхе, ӑна манма юрамасть, теҫҫӗ халӑхра. Вӗренӳ институтне 120 вӗрентекен ӑсталӑха ӳстерме килнӗ. Тӑван чӗлхе урокӗсене мӗнле майпа аталантарма пултарнине чӑваш, тутар, пушкӑрт, хакас, тува чӗлхисене вӗрентекенсем каласа пачӗҫ. Килнисем урок ирттерчӗҫ, аякрисем ярса панӑ видеороликсемпе паллаштарчӗҫ. Тӗрлӗ ҫулта вӗсем Раҫҫейри конкурсра ҫӗнтернӗ. Муркаш районӗнчи Калайкасри вӑтам шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Александр Степанов ҫут ҫанталӑка хисеплеме вӗрентет. Чӗлхене упраса хӑварасси, интереслӗ меслетсем кӗртсе, эпир интереслӗ мелсем кӗртсе ачасене тӑван чӗлхепе, тӑван культурӑпа кӑсӑклантарса яма пултарни вӑл тӗп вырӑнта тӑрать. Вот тӗслӗхрен тренинг мелӗсене кӗртсе яни, информаципе коммуникаци технологийӗсене кӗртни, критикӑллӑ шухӑшлав технологипе усӑ курни вӑл ачасене вӗренме пулӑшать кӑна мар, вӑл кӑсӑклантарса яма питӗ кирлӗ. Шупашкар хулине ахальтен уйӑрса илмен. Пирӗн вӗрентекенсем конкурсра яланах хастар хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарти 33-мӗш шкул вӗрентекенӗ Ирина Диарова Мускавра иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ытти халӑх учителӗсемпе паллашса, вӗсен ӑсталӑхне курса, вӗсен маттурлӑхне курса эпир тата та малалла ӑнтӑлма пултаратпӑр. Ҫак халӑхсем вӗсем ҫакна тӑваҫҫӗ, айта-ха эпӗ те туса пӑхатӑп тени вӑл ҫав тери лайӑх япала. Пӗтӗм Раҫҫейри тӑван чӗлхепе вырӑс чӗлхине вӗрентекенсен конкурсӗнче Чӑваш Енрен тӑватӑ ӗҫ тӑратнӑ. Икӗ вӗрентекен Мускавра иртекен конкурса каять. Чӳк уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.